Itu, itu nah. Mahadap, mahadap. Maaf, Pak Ji. Lupo, ai. Langkah tigo di Minang. Hah? Langkah tigo. Langkah tigo di Minang. Yo, langkah tigo tu kan ado langkah satu, langkah duo. Kalau di siko jurus namonyo tu. Jurus tu menghadap artinyo tu. Nah, itu. Nah, jadi, satu, duo, tigo, puta. Nah, jadi sabuik itu langkah tigo. Yo, kalau di Kalau langkah, kalau langkah tigo nan sabana, kaki duo, bah, lo langkah tigo. Ah, langkah ampek dah nyana. Kalau langkah ampek itu, Pak? Hah? Langkah ampek. Ya, ya, langkah ampek itu juo. Oh. Ya. Kumango kan banyak langkah ampek tu. Langkah ampek banyak dipakai. Ya, sabaiknyo langkah ampek. Nah. Anu juo, Sungai Pagu juo. Banyak langkah ampek. Di Kumango tu ado kebatinan, sidik kebatinan. Iyo, iyo, ado. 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 Ba model tu. Nah. Hah? Tegak lihat, tegak lihat. Tiok-tiok silek, Pak. Itu ado kebatinan. Ado. Cuma kalabiahan-kalabiahan. Sarupo sekolah. Iko sekolahnyo SD. Iko SMP. Ndak kan bisa SD maatasi SMP doh. Ah, iko lah SMA ko. Ah, iko lah perguruan tinggi. Ah, iko lah dosen lo ko. Ah, itu. Ah, itu. Baraja apo dulu tu? Hah? Selaku Iya, kan. Yang kebatinan. Paralah. Nah, kalau aplikasinyo, Pak, aplikasinyo, Pak. Marantak. Kalau urang damam, kalau damam tak tahu ya. Apo ya, Pak? Kalau apo? Aplikasinyo diserang urang, taralak apo tu, Pak? Ah, oh, taralak menyerang awak. Ya. Ah, gampang. Taralak. Tu taralak, taralak preman lah bawah tu. Dak bela diri, nak dah. Tu dak taralak pesisir. Inyo nan banganyo marantak tu je. Nah, tu taralak preman nah. Nah. Model anu, model lambek. Ya. Jadi, kalau nyo marantak, masuaknyo kamari, ah, misalnyo kan, awak tagak itu. Ah, marantak masuak kamari. Ya, entah kaki cek. Ah, itu. Lah patah itu mah kalau awak jahek. Jahek ko kan, tak. Ah, itu perlunyo diri sandiri balatiah iko tu. Iko. Kalau latihan tu. Masuk atas sekali. Lah. Ganti. Lah, lah, lah. Hah? Jadi, banyak, ya nah. Betul, ya. Di antaro silek-silek awak ko, ya nah. Sabananyo sagalo silek tu Tapi kalau rancak. Bau ya, orang semakin rancak. Iya. Rancak dibawaannyo masing-masing. Lah basobok kalorok tu nanti, ah, baru tahu. Tapi awak tak boleh mangecek, itu salah. Itu buruak. Tak boleh. Inyo lah maraja itu. Lah mati-matian maraja. Nah, di buruak tu, tu. Pantangan manusia diketek natinyo. Pantangan buruang dikarek sayoknyo. Baliak lah, lah. Ah, tu. Agak-agak pergi sikit. Awak tu. Kalau kaki model ko, silek ma apak dapek ko? Kaki beko tu. Ha, model ko. Kaki model ko, silek ma apak dapek? Itu barupo-rupo di silek, tergantung situasi dan kondisi. Di silek ma ajo bisa terjadi. Indak, itu dasar langkah. Nyo raso. Tergantung situasi dan kondisi. Nyo nan sabananyo itu langkah itu. Oh, iko ndak mamadai. Yo ndak? Ah, tu macam kaki itu kan. So, mangkasih nak tabang ka ning ko. Bingkai. Ah, jadi, kalau awak ditangkok dari Cibandek, umpamonyo, seperti tadi, ya nah, kan ditangkok dari siko. Ah, iko. Ah, dibawa kamari ko. Ah, iko balik, dia kamari ko, ko tabang sakali jatuah akhirnyo. Ah, tu Pak Pairin tu jatuahnyo di sinan. Cibandek asli dinyo tu. Ya, seperti cemendek gogor lah. Urang Madura, no. Jatuah. Ah, itu hidup tadi. Tangkok ko. Tu ndak hiduik tu dah. Jadi panjiwaan. Nah, tangkok ko. Tu hiduik tu. Bisa patah tu. Sakik kecil. Patah. Mati hidup. Hidup namo. Jadi awak ditangkok urang tu, jan anu jo awak manuruik. Dak iduik tu dah. Awak bisa bajalan kini, iduik. Awak bisa mangecek, iduik. Bisa bacilek jo iduik. Jadi, anggota nan tujuah tu iduik kan. Nah, itu. Jadi, ditangkok-tangkok indra. Tu dak iduik tu dah. Santiang lah caro maaja nah. Jadi lagi umpan untuk mamancing motivasi. Ya. Kan sakilek, silek tu kan sakilek. Gitu. Silek, sakilek. Jadi harus hidup. Nah. Tangkok ni, ha, kan kabanyakan diambiak di siko. Iyo. Iyo ndak? Ha, diambiak di siko, bisa, ha, dituang kamari. Iyo ndak? Untuak malapehnyo. Ha, kalau nak iduik, ndak baitu doh. Ha, tangkok ni. Kama pai tu? Ko kama painyo? Kamari. Ko, ko. Ko kalamahan ko. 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 Oke, aku lingo. Kalau manangkok urang di siko. Manuruik badan tu manuruik, yo. Bisa patah. Yo, ko kan dakek ko. Ha. Kan apo, ndak tahu iko dipotongnyo ko. Tu. Dikicuahnyo, Pak. Ah, tu disadiri kalabihannyo. Banyak mangicuah, ya. Ya. Banyak kicuahan, dikicuah. Dasar kato, pareso diri. Periksa diri. Hah? Iya, pareso diri. Ah, kalau sanalika. Hah? Pareso. Pareso. Ah. Masuk Periksa. Periksa. Iya, samonyo. Tagak tu, supporter. Iya, samonyo lah. Ah, iko tagak tu, yo nak saliwang. Saliwang. Cuman nyo lah dari bawa ka Jawa, dijaga arti. Kalau diterjemahkan awak, untuak bisa manjago tu, pareso ajo dulu, kama ka dijago. Saliwang itu. Nah. Ajo datang jo tugu. Ah, itu. Kalau sanalika. Ah. Adi tinju dari sinan. Tinju sinan. Ah, tas sakali. Di dahuluannyo. Ah, itu sanalika. Sanalika tu. Tu. Tangkok iko, kalau sanalika, baok kanen. Oh. Ah, inyo di siko ko, ha. Iya. Ta, ta. Itu. Sanalika tu. Ya, jan datahan nak mangalilnyo. Iya, ya, jan datahan. Kok datahan tu, habis liau tu, habis sudah. Kan, kalau di Cimandek, nah, Bapak yang Pak Haji Lukman, Cimandek, Pak Haji Lukman tu, Pak Pairing namonyo. Ah, jadi inyo manangkok tangan tu, ka mamatahan tangan awak tu, ya, gini, dibaoknyo kamari tangannyo. Ah, di siko. Ah, di siko. Turun, turun. Ah, nak taruih ya. Ah, awak ndak bitu doh. Inyo manangkok di siko tu. Itu kan kalipatan di siko tu. Kalau bitunyo awak tu kan, iko baliak kamari. Simpai di bawah. Jatuah. Pak Pairing jatuah dapat ka situ. Simpainyo, Pak. Ah. Aponyo, Pak, simpai? Ah.